Moien, this Let's Learn lesson is about numbers from 0 to 10. Null, zero, null, null, eent, one, eent, eent, zwee, two, zwee, zwee, dräi, three, dräi, dräi, véier, four, véier, véier, fënnef, five, fënnef, fënnef, sechs, six, sechs, sechs, siwen, seven, siwen, siwen, aacht, eight, aacht, aacht, néng, nine, néng, néng, zéng, ten, zéng, zéng. Thanks for learning Luxembourgish. Äddi!